HB Kuki Channel Thusoh Lakhom ngai ho zo se na bon oni ko pha tunin zong vannoi mun chung chuma kon Thusoh Lakhom hu anangai khom ke ta hote tuni March ni sim som ni langa ni hu a Eimi Times sa kon chule vannoi Thusoh chum kilah khom thabat ho zanhin raja sabha to khom na chu Karnataka a Muslim holding a 4-person reservation to kisaya ana sausang in Treasury bench la opposition MP ho ka ki hausang na ana sabbe se zuin raja sabha to khom na chu nil halang ni dan ni chana din ana ke wahai in hi hichi buina hong ki patna ahile Karnataka Deputy Chief Minister DK Sivakumar in Sunday ni kin khana a haulim na a Karnataka government in Muslim hole backward class holding a public contract na to na dia tender biding about patleo 4-person reservation ki koi piding hi to kisaya MP ho ka kinil sang na ho pingdo hi DK Sivakumar in India dan P Constitution jong held in a CGT a BJP MP hon Congress party ngo na anai zu hi hichithut okisajin BJP MP Kiren Rijiju in Congress party akon senior leader constitutional post to khatin Muslim ho reservation pe hi thenading a constitution holding a hi ti hi ngai the hi pon hichu hi India constitution musit na hi tin an sejin hi hichin chung chona DK Sivakumar apan muna ko nin hai han tin jong nge na ana uvin hi DK Sivakumar to say hi Baba Saheb Membekar in a suit India constitution musit na hin Congress ten angam ule Tuni mama in Deputy Chief Minister DK Sivakumar apan muna ko in hai sanu han tin jong BJP MP Rijiju chun ana put in hi DK Sivakumar thudo kisajin Raja Sabha abuina ana pengdo in hito kilhan in Congress President Mallikarjun Kharge in Ambedkar in ana suit constitution hi koiman a hial thailoading chule reservation jong koiman asumang thailoading a hi hicho vembit na dia Bharat Jodo Jatra Kashmir akon Kanyakumari chan ana ke bol hin India suke ekigu hi NDA MP ho zo hi tin ana don bun in hi BJP President JP Nada in asaina haulabit religion to a koiman reservation ki piloading hidan constitution a hoite in akiz in hi hinla Karnataka Deputy Chief Minister in appoint mole constitution zong ka helding u hitin asajin hi alangkhan DK Sivakumar in BJP MP ho ngo na chu ananil call in ke hi BJP President Nadal sanga senior jole thu het team zo kahin BJP in mipi puicha veina dia kathu se hilolam ta a he koi u hitin asejin hi hoilai ta chu constitution ka khial du hetia ka sei kha em constitution vem ding zo a kahive issue ta ho diver abolnum zi over BJP in gamtin asei ho mu hi bo ve tin jo DK Sivakumar in helchinna abolbe in hi het take chu tu masangze ma chu Karnataka State Cabinet in Karnataka Transparency in Public Procurement KTPP Act phatsa na aneizu hi hichi ek hin tender ki bol phatle alhom zo ho minority ho adinga 4-person reservation akoi hi Mananiya Sarkari wa hosabal Rashtriya Sawam Sivak Shang in asaina achun Manipur a chamna ding in Union Government in administrative steps ala to kilhan in chamla lungmon state sunga am panta ding kinet mom e ati Kipaum ta in government in pan ahilla le mipi hon chamle lungmon na ahinay pantay ati government in pan sa taa ahilla azing a state sunga jatlanam chain khom ho lungmong taa a chain khom diu hi kine metin RSS lam kai pahin anasay in hi aman asay na achun government in hichumong bolhan akitipoy ahin bolding lom amahon kihetnante ati Manipur a president's rule ko hito kilhan in dan di lova thal choi ho koila sa pan hitan highways ho hon pan a hitin Bengaluru mun a ABPS meeting a holim na a anapongdo in hi RSS lam kaipan asay na asun Manipur a chamna ding a government koma thumap na kipi hi hilla hita hi na boldi hi ti chu kisay poy buina sulhat ding chu government kin hitin a kisay pi ati hititoy han a pan ala ding dan chu government in amho holdo adung zuya pan ala diu hi ati Zanhe zinglam nidan samna khat le minute som thumvela ke pachun pastors prayer for unity and community peace ki ti to gun Churchampul district Christians God Council
CDGC holam kain in anachil ha in hi chicken gona hin district sunga pastor hawlacha mi zatum wal akiso khom ovin hi zan hin unity prel kin amandan u thang pi hile es Scotland muna akipan in hicha hin ki not address le phazo se thenso na tauna Reverend Dr. Lalngak thang president CDCGC in anazin hi tawhom nalam ka hile Reverend Dr. S Wumintang ex-president Kuki Council hi es Scotland muna konin ban nai cha in hangkitol ta uvin hicha mun pile taunalam ka apang hochu kapranga Reverend Al Boy Vaipe ES EOC War of Remembrance Bishop retired Reverend Al Kupdohen MELC Tuibung Bazala Reverend S Lama Vaipe TPCS Sermet Johnson Reverend Tangkaler ES NTBC Police Station Reverend Dr. KH Khaizakham EOC Renkai Bazala Reverend Dr. Kamun Mon ES GBC Saikot Playground Reverend Kaitintang ED ESC New Bazaar Reverend M Thongkosei Haukip GS KBC D Pailin Reverend Dr. Hangmi Manlun Shinel ES JPCS Pearson Mun Reverend LB Angam ECA New Lamka Reverend JF Laropui Treasurer Kuki Council EOC Secretariat Lingsipai Reverend J Thanglul SM ICI Ahive Munzo sa tauna amanjo utokilhan in Kipathu Sainele Phatkhana Reverend K Kamchin Khub Vice President Kuki Council in Ananazin Prayer for Unity and Community Peace Kingon Humkha hi Janhia Pastor Kiloi Khom ho Phalna nazala Gamsunga Thulela bui ho ichanham khana hungphat chomte dingchu zapi kinyamna hi Pathenla cha ho in Gamsung phate cha ataw na to thoa ahin su thingnung sang uwa chon segote te pathen don se lomi hem ho adinga gi yel phat ngai cha hitai pathen mina mulle mor ki suting ho chunga khanse bol ki ti chu thil phalo ta hi ti hi koizo sen het china za bola chamhin hu manding lunggel nei phat hi tai tin taw hom na azaw pastor hon angai dan asai zuvin hi Kuki National Organization KNO Defense Secretary tha tu ding in thang se to thang chu ngan sina anei tawin hi KNO President PS Haukimin Janhin Presidential Order kha asona achun KNO Defense Secretary Panmun hi TS Haukim athia kona tu chana aonga umahin hitokilhan a jan ha kipat thangse Haukimin KNO Defense Secretary in charge hina ala de hitaitin Thusoh naso in hi United States Paitin West Asia Gamkai su ahidi in German convela kimancha now phatmasa sang in asohat che tawin hi machal na hi adi a hauthi gargu bol ho andona about u hin US Defense Secretary Patty Hedrin Gamkai tui pichunga ga sar kunglin changkang ta anei hola USS Carl Vinson le USS Harry S Truman jong mancha hina ding in thula na nei tan hi to gon hin hauthi gargu bol ho to so jing Iran vai hom te doina a bol u hi US Paitin hauthi gargu bol ho chunga air strike tanglova hinchi la pina ho ni ho som hungwal hitan tolama hauthi te ichana ato kha ta avem tiwang het chin hinai por hi he thei chu hauthi gargu bol ho hin achi sa 2023 kuma sum korveina konglin ho chunga buluna vel zakhatlam a hin nei do ta ova hi chi ja chu konglin ni ta jang tui noi analhum lo ahitan hi cha chu kungtor mili ta injong thina ana to sa hitai hit ho zo si ja US President Donald Trump in gi na khawta ana bola hauthi ten buluna hi achil ha zom pi zi ule su mang hela umdi o hi ti chana ana sai hi alangkana expert khenin US chalo na hi hauthi te su mangna chatna dinga abol u hilovin Iran chunga nuclear na to kemana khawta a ki hona nei pi theini dinga abol u hin alol hin lo sei the hi poi activin hi azi chu Iran ten hauthi te hi hata to satna anai jingwang uwa hauthi te garbol chalo na ho chunga hi thunei na ta anei di kit lo u chu hi
Haptakal sunga Gaza gamkai sunga Israel in operation abol now hatiin aswhat be zingwin hi. Israel te military strategist tha be apodo ovin division somthum lagup masanga salam le hanglam Lebanon Gamsunga Hezbollah to kidawa pongho chu goi a hivin Hamas te chunga presel ha salam Gaza Gamsunga munpoi moho to pading agu uve akiti. Hitia chu Hamas te khuna hentanga umnalai ho to kihle to na theizin panla na ane uvetin journalist le security analyst loi khadin asai uve hinla ki buina tha hin Palestinian galzam asanga simhoding in gan theina apun besain nitin ngai cha ne la cha thau lola ai apoi moho zo se gamgi ki khazin aha salhe tan hi Egypt le US makaina ki ho chana ding makai hizingwa in mailam March nisim somthumla khatna Israel government in budget tha po do ka sewa hi operation hi achila pizom the uvin akiseze alangkhana US in jangkeya Hamas te to ki hona nei zi uvin Israel la US ki ka azong ge thim to lona ahong sangpan kitan mailama itabong ahin ding sei the hinai pon hi dunia ding in Thusoh HB in akichai tai Thusoh tha imu ki ka ovin na bon un mang phalit chebe